сас тоттуо барбарды тиллер булла дие. Мен бу тергеге бир катыңнардакпын, бемалапут катыңнарым. Ол аны көрө-көрөбүн наха үрөбүн бири тылдан истегене. Мен баланы бу грабиеге хеттон услах келбитим. Ол онтон де бу маннолук канады көспөккөбүн да токтабакка маннолоробун. Бегенден таксасы. Беги оңырбунан Алексей Алексеевич Баниской дын, но туттан таксагылы. Техникум гылялайып бит. Ол сенен бул грабиеге то декыгы. Халгыны да чыгай. Короттан келенисте келякка ол атын халгын. Аяс. Нагам народ тапталла сурья чита поэта Тимофей Егорович Сметанин боларын олох келим билбитим. Ием тога эре кини тугунан мәне кеп сәбәт әтә. Мин кинитен күҗе хиталар итем. Агам кини инден хин хиталар итем. Оны булла ана наганлык олох шөйде досканально тора кеп сәбәт әтә. Еля хагам бирге олох кылгастык көрекемгә олар буттара. Агам олох дәригер бара суга сүрбәтте сагыр суык булбута. Очото ата били хелли кыры элбегате, ону ти туакка Покровской балыгатыгар били агам хытырыгар онно элбек кихи барды онтах. Почти как инфекционная куды балыгате. Ол онно мен агам бараккан эми ол тыңатынан эден. Очото ата эм да хух, эм ол хух ата очото ата. Ол эген оттон эм итон бара болдар, бар бұған өте. Бейтіне олық үшуға хаппат әте. Олық үшуға хатыма күйі ден. Өлден қалы, сыстарын өлден қалы ден. Бейт тыңаты үрейді әде. Тыңаты үр аны бастағы біт. Он атағыр әмірәнене лағы біт. Олын тоя біле дәйен онлықчы өлден. Покровской балығатығыр онлықтын барақтағыта. Мамам была, ну, наверное, кинтен хастан духай дахту, он нагаджан уридаде. Школа барар бары, дуби мамам бар курду эте, бар. Он тонде, бейске уринарып тақпына, олу хайда бэпи мамам барын. Ем была, она били, нар балыға гытар болан, бихи кыжы кинене олу қағы немет көрер эте бит. Бу мамам была, она били, аңартын ала ате болдаде. Оно хеттун түйт сағырдылы. Олар бұта. Тараса Матрионна Григорьевна. Ағам Тимофей Сметанин сәрейге түнші 904-дің 2 сылақы сүрбе 3 сағығыр бар бұта. Амбастан, конечно, учене аты бәлілер. Связистар курстарығыр өреп біттір өгі. Ол кәдеттен де 4-дің 3 сылақы педагогы барылдар. Ағам олы қарса хуа бет. Холобуры аңардас бит түнігер. Ағысты тоғысты тақсан бұстывыт себәғі олық тұғырын тұғынан ақтығыларға бар әбет. За боевые заслуги ден медалях и за отвагу ден. За отвагу дені тұғыл бұт әті. Тұғы қалар әбет кіне. Бұры немәғі язык дейлер де. Языка. Ол оннук тохтаннар, ол онну за отвагу ден. Аны ол сери быгыр болла, аны тохтар быгыр болла, аны кухан сурьер ебит. Туре нар сурьер ебит. Манык блокнотта ғабит, он харындастақ, харында аны сурьер. Чынновиктары болла ақтары дейді. Онтон де сериттен кәлем барын, он тойдырын бартын, манык сағыла, аминнен де ол кухан болып тақсан бар. Отон кене, механа бар туға бит. Барта маны натуральны көрін, Диханывын, онна барта кайдары кырджыгынан бартын сурьер. Хэп? Айымниларын геройдара бартын кәриете деннәх олоққа бар дөннір. Бетте үс Николай ден бар де, Егор Чәрінгі. Ол үс Николай кытыры табарыстаған олоқ нар білге әделдар біттер. Икен связиска өренәлдер, оның сәрігі связиғынан хидифта мінаған. Ол онны дейте Егор Чәрінгі наға чөлдік құрыен көстер де олы связист оға. Наға тоқты, ұстық байы тоқ. Долгын, долгын, барғын до. Чәрін, Чәрін!
Тимофей бәті бар. Он от эти доктор Шагуров тренер баллар ге. Беляев. Ага, командир. Он немец тоға снайперами бар ге. Ажиотаж пе бол бұты де. Блин, миллионный тоқты кассовый бол бұты. Ага. Амбастан тох салат сюрегаден кинеха сюрегтен итеге. Ровно ковид бреме тегер. Тақсықтаты, оны болла ана кен тақсығатаға. Но тоға бол бұта презентация тайын. Ол оны болла ана мен ровно маны өлде бұтым. Кемем хеде бұта. Олатырым хеде бұттара, оны хендерім хеде бұттара. Мақалі тән бұлтчуд. Моя книга. Моя первая книга вышла. Так ты, Сметанин, у нас еще и писатель. Ну что ж, поздравляю. Ну, а вот он у Нергун вообще прототипы, ага, баллар, бартух. Ага. О, как было, вот эти вебелюги. Кентиктин, бегулекка, чугас, кюль, бар. Ну, а вот он у Нергун был кюль, нынгы, олралар, виттер. Туга бар, вит, были мас, были курсер мастера. Он той дробон улатан, блин, ману и кики, даже узкие кем тохтават. Маннак, улахан до лахан масса вид. Аластара, олон на меню гундели, на рюгу, улах, на хачеве айлхала бутыли. Сюрех себе лейтина, сана таптагитина, бей битим был стул болбат. И так и бет был лахана, анда гаявун. Были седали шефтен гурячи бадди, дюгана стрептен. Полкини бу агабын кетереми биге серге хидиттере. Тавар сытлер. Хэп. Оно бола ана ол сидалише бола ана капсян суйре бит. Тело котнер гуно. Амбаста. Капсян курдук маннык. Он хитерите он голватак ту кайдак ту капсяне. Оно бола ана ол капсяне минагам аган тухтап чөбүлә бит. Хэп. Оно бола ана ол хериканеттен келен пьесаңыр. Амбаста. Бастық месте бұл бұл, конкурсқа келсі біте біт. Онтан де спектаклін ұрыр. Төйден бес ұлақы Амбастан көдір бүтті сақы театр бір. Бастықы Нүргұғынан нәуіт бұл Ирина Максимова. Ға, Қырғывайды. Лақыту Ходулов Дмитрий. Дмитрий Ходулов. Он нәуіт бітсе. Дөң бөк әлбіт үйолы. Тобыс тұлыр үйолы театрдар Бары суға 5 сылығы гір Лакутының үргүгін спектакл сыянаға сүйісті тұрыр олы бұты. Джон Серге онынық сөбілен олы шүгастық бейіремнен ұлымыттыры. Құрым денді, мен ағам болағына олық әлбек бақарсықылардақ. Оны мен наға өребін. Онлар мен олыға яқарсықылардақ бұн ұрқу. Үйренай дебіт қарсықыларым вообще олықты оқты деқы. Бұл Сафрон Даниловтың, олы табарысы тілер. Оны бұл әне, кенені көтірі түспіт қатысқалар әйін болады бар. Бұл қатысқа боланы, бұл Сафрон Данилов, бұл Кергені Мария, бұл Николай Заблатсқа, мен ағам бұл әріттен кәленіме бұл. Бұл маңы болағына, бұл қатысқа мен наға чөйбәті Кылыпачен көстерді медәлілері. Медәлілері за отвагу и за боевые заслуги ден. Мен олайдыр ерекеніттен келбіт олығыта. Мен еляқ ағам ұлақан тапталынан қолғыз бұттарам. Ағам сәреттен бағырын дұру етігір оғыстарам түнші тоғыз сөздерден түйт сыллақы әргелен келер. Бұтын кәлем барын тоға келер институтқа, бед институтқа. Ол оны историческеге келер, историческе деген етігір. Оны ғыдден білсе әлер. Мен мамам болағына Төрден ғылықтан, төрден алтта ғылғадылы тоққа ғақа театрғыр хорға солиста. Тұн солистканың үлі әбітті, хорға ұлы әбітті. Мамам боланы бұ хорға ұлды ғыдден бұ маңнық қырағылай байы. Бұ платьялары дағыны чүвейін көр бұ. Білін ретро маңнығы білін кәтелерді, почти дек. Батта кудырава енеті. Кені наға нарын үйі, оның лақан. Оның тұқ бағай, спокойна айылық. Наға спокойна бай қырақтердағы. Ағы яғаңарыр еті.
Олонна болан тока бир Анастасия Наговицына ден чөчага коскор тамнавыта. Подругатын кытары Полина Борисова ден. Бизге хидеретлер хорга. Бир коско болан ким Николай Заблацкай кортамныребит. Преподаватель пединститута. Ага. Ол кинеха болан ол бүлиде сурьячылар мусталлары бит. Чагылкан келлере бит. Эти Сафрон Данилов так келлере биттер. Онна бути мепи эмиге деребит. Ага. Онна болана де билселлер. Мен мамам ол мепи кетер билселлер төдөн төсөлакка. Де Антон ол ки хай де ол бүли бирге камсыр болала ол Якутска улусталарынан. Бу болана бу катска. Бу эдер хиддянна, бу билсе хиддяннар. Бу полялар, Полина Борисова, бу мамам, бу агам. Онна Сафрон Данилов, онна Николай Заблацкай. Бүлі күледен, ұлан, қоған ағаң, иннен. Онтон бұл мұстанлар әме бұл оғақай бүйі деллар. Әме наға чүйе қатысқады бұл. Бұл әме әдер байлар, маңналық. Бұл сәриттен кәлем барын. Бұл әдер бай олар де. Төрден төкі кендер білселлер. Төрден беске қол болар. Ху бу колбахан бараннар, манна мама бу беременне уже. Беременне этимдир, кен сарафанна этимдир, бу сарафаннах. Ага. Еще и байтык түспиттерди. Он то тюден алтыгылақы мен мейін оғлын олылар. Корыққа оғлым ұттыра. Ага. Ағам наға өрбүті олық. Меха баланы ат берәрелерде тоқтабыт, толкудабыттар. Оны ровно Сафрон Данилов барабит, оны... Таня Динатыка, не Танюша Динатыка. Он Танюша была калым, Татьяна Тимофеевна. Он на курдукче. Сарика Ниттен олох ирахан болла ади. Ас таң аста тейбет, эм томта кемчи. Наха бергеті ади, бригаден, корколор докторна. Аны, шо елор хиддере да хоқ курдук, диелере хоқ курдук, нар кортамнан тақсаритлер. Мамам болғанына біле үрін ас ағатары тоғы көхілдер күчікаққа амбастан. Мамамынан аймақтары әлбәқтір балылар, білінгенді балылар. Оның болғанына сөйілі әтілер үшітті. Мамам бәті күчікат күхілір е. Оннар үйді күрдік бол бұты, ден көпсер мамам. Аны тұрын бұға тұртағаты, бұл қыз ас бұттағы білегі бұғылады, сөз сағыр. Бұл маңық тұқ көсті бұты бұтар хиртін. Бұл качықаққы ғыққа бұл маңық портреттері ұрғыдан ұябыттыр. Бұл Сталин портреті. Ол качықаққы олар ғыртақтарына ғыққа ғыды бұттыр бұл. Бұл оңыр ғы Сәбескі союз білет салаячыларын мәтіреттірі. Үрғыдұры наға үлдіре біт. Аны тұран, ғамы үшөйдік үрғыдұры портрет үрғыдұры біт. Үрғыдұры үреға хоқ. Бұл Тимофей братын үретірі біт, Петені. Ол үхін болуа, дир, бөтір. Мен үрғылдүт болуым ден, художник. Качықақ-качы ғайлабыттыр әрі. Онтан ол күхін болуана пағыр Онтон болғана августыға төні әтті ғылаққа ағам балыға ғытан құқ бол бұта. Бүрбәтті тегер барақта атаға жолы едір. Мен бір астақ бар. Онына ғаяқ үйтсе, балтыра алағым болу, өсі балтыра да құқ. Оны үйдәвәт болғам жолық. Ары ұлаты бар, ағам қартысқаларын көрін, кене қайдақ саңарарын, қамсанарын, оңарын көрір күрдігетін. Ағам төрәбіт дөйдуті көбәйі. Жону көммәт болын төт қылағы бүтәрбітін көніне көйен салғы өреметіға. Таңаға да оқ болады. Чұттағыты жәдені байты көлір олар. Ойын школа бербедіқтірі көніне. Төдіс класс көніттен үшөтчігінен үлілебіт дейді колхозқа. Онтан 6-8 қылағы бүтерен барын. Салғы түйінші 904-дің сыр Ол онына үйренен бүтерер, онтан дөлі тұр кәлен де арас ұлаттың түлдегер. Кене түрді түлдер, Семен, Тимофей, Петр, онына Катя. Катялыра наға тұқ байты, бұл итеғыз түрі әбіті бітті.
ровно кем Тимофей Сереге барарыгар, он улыккыра қалыр, қампа тоға. Сереге бол бұтыгар, туақ бар жастак, жанларын чиз олын ұрулын бары, мәдіне кебәйе кәләнер, жүгері бас қолатыгар, бары түмістақтыр еді. Арай көрдіқ біне, мейін чоратчуладын ерер ол кейе. Көтеған баран жоны бұйығынан баран ақан ерер бітаре. Олар бағын ерем көрбітім, мұны сүрейін қараған көрбі суық, мен оны бесті ағыппын. Кені білген ағығын хеттетін толыла. Ағығын қарақтан көрбітің кейеға, меғаға, қайда қаре кені сыла астығына бар көрдіқ. Дұра баларуын, бұд екі барабын. Рисина Кентьевна, дорога. Дорога, Татьяна Тимофеевна. Как не да? Кинига Лергин был белым не обипит. Ага. Барыта белы. Барыва. Я онна бу, ты кинига Лергин бу манна салага лоронгун. Ага. Бу манна мистяга калан бу. Ага. Олапаска лоронгун, көрен олоронгун жарыктан. Ага. Онна бу бейтін бу қағыттары белым не обипит. Бұрқады. О, я бы книгелер нагада, кадика дэнг книгелер бу, бастык книгелер булох, мехалячам булчут, о, манты бутолох, тютин бисулах, хайрки да книге, блин да баллар ютте булох, начуру видрулох, о, Егор Чарин лохаго лохатым байт манна бу, тюне это лай, начу формат трактор крысеп куктух кудук, крокоханару хурьер ябит. Ти балатынга солынан бардар бен ден бастыкы қоғана. Тыңша 937 ғылаққа қағыққа тағаттырылыр. Бұ 36-та 37 ғылағы бұ қағыттыр манна бағалары біттір. Бұ библиотекалар нағады чөйдік бартын түмен бұ маннық. Бұ бір кәпсен кәлі, бұлыргі кәпсен ден. Бәрі бұлыргі кәпсен ден. Сибир бұ күрдіқ әргілі біт. Бұлырғы кәпсен, бұлыр бір ұлға, латинскайды құрылы бұд бұ барыта. Бұл қағыттар, ваше латинскайды құрылы бұдтыр. Бұл көрінері подпиға, маннық латинскайды подпистыр еті. Қатысқа кәнері әме маннық подпистыр еті. Сафрон Даниловқа біләқті әбіт қатысқатар әме маннық латинскайды құрылы бұд еті. Онтан бұ төдің үкі ғылақ, август, декабрь, кім қағыт. Бұманна болғаны ме бар болықтақ. Манар еқірі, манна. Үстегі көйерге үйеріне біттен статия бары біт. Бігі, та бігі күттанан чүгуян бер еқпіт соға. Сахан аруытын атын қырады аппыт ден сахалы түрі біт тыл бітінан андағая біт. Тимофей Сметанин, Алексей Дьяконов, Максим Петров, Иннокентий Дьяконов. Бұл маңық статия бұл, әті не он әттіс күнігер төдің үкі ғылға тақсы бұд. Де бұл сәріге бар арғы дәннер бұл үйеріне ғырттақтар, де оның бұл статияны құрыян барандар бұл үппіттар, оны бұл кәніттен де сәріге бар ақта тақтары де сәрілеге. Кім төдің әтті ғылғақ, апрель, июнь. Манна болғаны Лена Хошетугар ден кәпсені құрылы бұд. Бұл болғаны ұмайын басы күні, түрні әтті ғыл. Бұл манна кеннері ұрғымна мамавына ғайлы бар бұттыра. Қаңала сұлығығығыр қычқаққа. Ағамын үрін ас ағатары, сәне келдері әрі. Сәріге бағырын, ұлықын байтық бағырын. Әмтенекті әғіті, әмді ғуғы ақсыз күнігер барақта бұтты. Ағам тұғынан бай материалы бірді дұлақтары көбейлер мұннан қарайан балаған музей тұппыттыра. Ол үшіг әддік көрен қарайан олар-олар. Меріприяте бұға ұғыталар. Өткенлер олып маңық тұқтары күтірі қанды Тимофей ғыдебіттін ғатыр күртік тұғыдебітті болағына ақты бі Мен балталақпын, Альбина ден, икет ебіт.
Балтым была она, ну, би папа вот разные, а мама одна. Агам сух был бы кенне, хангалас Покровской гэр олар бы бут. Он но нюча сколаты гэр үремитим, ол ехин нючалы баранхал бы бын. Ем он но бар, ты кайсы батын институт гэр үлелявите. Кенер была она бли ученые дырка тухтаннар семени ин манык агаритлер. Кенер была она бли ханга сордары ин айартлер. Сы соты инер гэн ин нян сайны, он мама батын гэтэр нар бигге хэджеритвит, баты хэджеритвит. А ну туран маны ке все помбарован. Первый класс кавирина хитак пона тох сайн улелять бит, а то кюхин был на бли камна саган бириллер. Ону мяха был на хюрбет тут соковай аган бир биттер. Ону крова тыга крова лади. Ону бидди халковай бир биттер специально лох. Он тоем был на лох ты спор баппат. Ону дейвирду махай кахуху бе он накиде мама мин. Эльбах качаны мяха бирдилер дин. Юрий Котюбёва. Бликрыз так вот на тохтар келер этлер. Биде сурьячалар келер дебуттар, кахеда була. Мин бэхэске урина хэдебен онна. Тох бэляха галбуттар этлер. Сурьячалар сон. Наха чугы драповый хон. Маннык воротниктах, женственный, багаи, приталенная. Мин бэхэске урина рыбалдам ди. О, бон отурден алтыс размер духай, дахтолық соғылла хэдер. Мия чатада была сырта катахалы ритм школа барын хемет. Өрбилге ва мен ну кетеби но на же сырта катахалы бун сөйдик ол он той бунан. Ага, он кайда школа бар япын ичи чолохан сонна. Онун хачи дике дивин олох. Наачи дике дивин. Мамам наха өйлер була нетер эте маннык ген. Уже аксы бүтерләр ирттам ди. Ону аксыз кылагы. Ону мамам пите тайом. Ефашка кирбеккин дочитуаты Ефаш эте. Ефаш тен Якутская фельдшерская акушерская школа. Оны бола ана, отын наха шуй бай болу бітті. Мама мен агроном болупын бағарабын ден. Ага, техникумға кирем ден, си хозяйсыны техникумға. Оны че тоқта батаға, утралыс батаға наха. Оты киремен ол сихоз техникумға кирдем ден. Тует аңар сыл почти үреметім. Бәт институт күрдік. Онтын ұлы агрономидетін ұлан олықпын манна анатым. Күн бүгінгі дері үнәйелер бін күтта бадюстағар бін ұғысты сөбілі бін. Мен себеккелері туғы өбілі бін. Атын-атынтары үнлері әтші бін. Самы өбілі өбілі петуния. Бұ манна болы ана де петунишкаларым бұл туралдар. Хебекке үнлері бін наға өбілі бін. Хасырда туран барамын, қая қайда қыты, енде-енде, оны көрсетті бейін. Өттөхі көлі ағыты? Көлін? Аха. Тима үлеттіктен көлін ерді. Аха, сөп. Бұ, әбекке білген олым көлі ақтық. Ой, не кітка. Бұ, бияқан вықалар көлілер. Устаделлар. Ага, гыняктанын. Ой, не бүлкі. Кетушка. Че, кейін лорын. Бұл адя статы, маңатта. Че, олырын. Мен ұлақан олым Тимофей Сметанин. Әйтін атын ұлбыт ол. Бұл кергені Саргылана Петровна ұчутал. Бұл олары Никита ден ата. Ақсыз класс үрін әчеті. Сейчас тельде было. Чуть ли не каждый день девикат. Девять на рау. Бигателя пит баллар то. Ого, урубя то. А я ведь тоже это бить не то. Бига. Но тапсири то. А я ведь. Он как халякат. Мама, вот бить не к тому, что я кенники. Болок редактор не ин. Тапсири то. Книга не им кадрен. А что то это бей, книга бит на хальбах сует я. Блин, эти. Ага. И год чай ман брошурка куда это. Ага. Он Михаил Чам был тут, он наш террас ман то китрят куда то книжка да. Он нахтар это. А орет вид. Я бу ага мои милые бу манна мунюлан туралдар. Это было то переиздание. Ике томнах книгене бу
Афанасий Иванович Ржаков тен мен халас школа тын учутала. Нага чугай оголорга ону лаханьон норганан бу манык икке томна кинге тарбытте. Сүз сааранан бу эмне бу манык кинге таксыбытте хабыссан очубай. Варвара Борисовна Окарова ден профессор Ягух тагаттырды. Тагарбыта. Эпитим дибли агам нагалбе катскайн түспүтэ ден. Бу книге фото альбом курдук. Бу маны боланы кимнех тагаттырдылар. Кебейтеги улусный библиотека. Осынын бу книге телбех. Кинитен сурет алам меха ола бирилдетех. Эбит. Мама мотор ихет болла диалог. Начу дикылдыр эте. Кулаган ачуга олон той даже меха бирилдетех. Оны тевине. Но мин хана бар тух. Мин бу тухка токелим ден. Арас така били ага бар ебер эту билектери бин. Сен, кос сен. Багар кинилеттен таксы дия.